Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinarungkara ni Nana Lolit ni Maria Angela iti sidong ni Amanda. Nakisarita latta daytoy, asarungkaran na latta kumati ubing. Imanugot met ni Amanda, tamaawatan na daytoy. Iti may sa arabii, kayat ni Sheila ti maturog iti silid ni Albert. Ngam pinabainan ni Albert daytoy. Nasair nga rod ni Sheila. Nakapungtot, iso nga uray rabiin, katrimwar iti balayda. Nasiputan met daytoy ni Nana Lolit. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas at napauwan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wan, senyor, imo nag-ijay silid ni Sir Albert. Abangan no pinaay ni Sir iso ama ditirik na iso aday jay, agong unget arimwar. Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawan, senyor. Ay, pilya ka met Lolit. Awan lati di mo may bagbagay. Pudno, but senyor, kanayaw na nakashort pa ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray, ngam saan mo't apampansinan ni Sir Albert. Mala, ingkan maturog. Aginanakan tane, rabiin. Wad senyor, sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila inton sumangpaut. No sa dino nga tatinapanan na, katrabrabeen. Uy, ikan na pa iti ara. Kaya't kupay tagparta. Waiter! Yes, ma'am. Ikan na pa iti ara punak. Darasan! Yes, ma'am. Corazon! Nagagaw kay dasawa! Balsan ka! Dinakmayan ti asawa! Kapukan ka! Albert, agsapan, ngam saan pa asimbang pat ni Sheila? Itala ka di amadlaw yun ay papa. Kanayon nakasta ti aramid na. Saan pa yun nga agawid no daduma? Apay no bagbagaam, nga agbalbaliwan, katurnusan nyo ti relasyon nyo nga agasawa. Saan ko maisuro ti bagik ang mangayat ken ko na papa? Ay, nuamukla ko maakastoy ti mapasamak. Saan ko kumaidin nga intulok nga ingkalay sa ni Sheila. Dakal ngamin ti utang ko na imbaga na kami ti amana. Gapo ta isu idi tinangispal kanyak, idi na disgrasya kami ti lugan. Impan na kiti ospital. Ijay mata na ng rugi ti panagpagayam mi. Baknang da. Adayo amas baknang da ngamda tayo. Papa, Asawa mo ni Sheila, kat sursurwam nga ipateg. jak kayat asursuruan nga ayatan ti kasken ko na a babae. Sipod nagkalaysa kami. Awan sa baling ay naramid na, no di ti aglang ay. Ad-adan adjak kayat asursuruan nga ayatan. Gapotawan respeto na iti pagtaangan tayo. Yawid na ti lalaki na dito'y balay. No kastang datan iti trabaho. Anya, Agtukyat tiriknak. No kastang agkanak ni Sheila, papa. Iso ano mabalin? Pumanaw ko man dito'y balay. Agawid din itinaganak kwa na. Manumatan abulan tinapalabas. Sipod siyak ti mga aywan ka ni Angela. Asidag tiriknak kan kwa na. Nakaturog manen. Kasta ka dilat ta day tanga ubing? Nakaturog a kanayon? Gagangay iti ubing Katno iti rabii, nakariing mat. Kanayon ka amapuyat. Nga uray siyak, mairaman mo't ten amapuyat. Tasyak pa yan ti pagtimplaam iti gatas na. Gagangay Tamay sa ka nga roden nga ama. Di kan agreklamo. Kan ipatagtaday tanga ubing. Ngamin, kasimat. Data ti makatulong kan kwa na.
Kanayon ka di sa rungkaran ti inana? Wen, saan nga agliway? Kasla pinagbalin na kan at taga-awir ti anak na. Adda ita dito syudad ni Nana Mercedes. Ngam adda trabaho na. Di na maaywanan ti ubing. Nang runa, tapi manaw lakat nga rod pa'y sigod nga agaw-awir. Masapol mat nga agtrabaho. Tapno adda ipawit na iti pamilya na. Kunamat nga adda nila kay na iji abroad. Agtrabaho lata kano, nga uray adda nila kay na iji abroad. Takayat na ti makaurnong iti bukod na alingan. Naglakalakan kwa na nga impadawat na ti anak na. Saan, Dani? Isungarod akanayon nalata sa rungkaran ni baby. Ngamin, kailiw namat. Katawan sa bali ang makatulong kan kwa na, no di data. Sana bali, tawan mo't anak ta. Isunga awan parikot iti dayta. Nasaya at kay tipada matao. Ala, sapay kuma, tamasupapakan ti kinasayaat mo. Ket paraburan na ta ti Diyos iti anak. Albert, saan na nagaw-awid ni Sheila? Imawag kanyak ti inana. Adda kano ijay balayda ni Sheila. Kastagayam, saan mo ka di asurutan? Saan, papa? Diyak kailalaan ni Sheila. Dakas ti ugali na. Asawam lataday jay. Manun atawan nga agasawa kami. Ngam awan makitak apakaay aywak ken kwa na. Makunamday ta, gaputad na sa baling ay ayatem. Ni Corazon. Wen, papa. Iso ti ay ayatek. Iso ti kayat kong agbalin nga asawa. Ngam sayang. Naladaw ti panagsabat ti dalan mi. Iho. Baybayan nyo latan ni Sheila. Tagnad ije balayda. Nasaysayaat no kasta. Tapno ijay nan ayawid ti lalaki na. Saan adito'y balay? Nanalolit, imayak ta kayat ka abalaagan. Ma'am, Diyak kayat nga agipulong ka kin ni Albert may papan iti anak na. Laglagi pa mati pang taken ka. Maiturod ko nga aramidan kat sa anak nga agang angaw. wen ma'am, di kagdanag. Ta saan kunto nga ibagakan ni Sir Albert? Nga awanen di anak na, kinanti ti Gray. Kinan titigre. Wen, kasyay laag ti panang gibalikas ko. Ay ngam, awanen ma'am. Nayano din, ijidak ko lakarayan. Nasaya at launay. Ewan ma'am, siya ka mismo tinangyanawd. Kat siguradaw, nakadano nun iti kaadalman apas iti karayan. Adan iti lubong dagiti buaya. Ya. Pakaragsakam ka di atalaga ti pandakapukaw ti ubeng, ma'am. Launay, nanalolit. Launay. O, ala, mapanak pa iti silad ko. Taad-daalaak nga importante. Sakbay arumwara. Agnaad ka ka din atalaga iji balayaw, ma'am. Di kandang mag-adamag. Awan bibiyang mo. Perla, naragsakak. Gaputan nakasaritak ni nanang iti cellphone. Kat ko na naapimig sa kanon ti bagina. Uy, nasayaat no kasta friend. Anya nga min tirikrik-naan na. Agkakapsot nga min idi. Sakit anda pa'y asmana. Agtrabaho ka mat iti opisina ni Albert. Ngam apay ngay, adi mo impaagas. Ilimlimad ni nanang ti marikrik nana. Di na kayat nga gastusak para kenkwana. Urnungag ka no para iti masakbayak. Ay, anyan? Ngam, dakkel ti tulong ni Albert. Taga po iti kwarta nga inted na. Kanayon ang ti panagpa-check up ni nanang. Nga aging gaita. Ay, nasayaat nga rod ano pimiksan. Tapno napigsa ang mga iwan iti anak mo. Ay, Perla. Apay ajak malipatan ni Albert. Kailiw kon amakita. Ay, sus. Anya nga tano awagam. Kat, pakumusta am ti anak yo.
Ha? Alahan gayam. Pakumusta am laang mo di anak yo. Saan mo siguro ang nalipatan ti numero ti telepono iti opisina da? Oh, ijay ati pang kontakam kan kwa na. Agamakak, Perla. Amangan numaamuan ti asawa na. Kat pagikaruan na ti anak ko. No kasta? Agan anus ka nga rod Ano sam ti ili mo kan ni Albert? Albert, imayak iti opisina yo. Takayat ka tulungan iti trabaho. Diyak ka sa pulan titulong mo. Albert, talaga ka di adinak maayat. Naibagak day ta idi paylay. San amabayin? Among ka di no apay nga agrebrebel de tirik na. Gapukin ka. Di kag pabasol iti sabali. Gapo iti madi nga aramid mo. Gapot ang uray anya ti aramidak. Dinak maayat. Anya ti inaramid mo anak ay aywak. Ti ka di manggargari kanya. Albert, Saan nga umdas ti kinaseksim? Tapno maayat ka. Sipod pa'y. Di ka kayat agarawan. Gapula ang itiday ta arason. taas sino ti ayatan? Dayjay ako rason? Sumarden kan. Awan serbi da ito'y asaritaan. Nukas ta nga ron. Agsinatan. Ngambalsan ka, Albert. Laglag ipom day ta. Naimbang ta nakita ka dito ruwar ti opisina, Danny. Sheila? Sheila, kun kunamlatan kanya, mamirmiraot. Sorry, Ma'am Sheila. O sige, umunag ako dito opisina. Bastos! Apay ako na mabastosak, Ma'am Sheila. Kasarsarita ka pa ilaang, ngam panawan na kon. Anya ka dito ibagam, Ma'am. Bueno, umay ka. Sumurot ka kanya. Dito iti kayat ko ang papananta. Tanaul uliman. Anya ka dito ibagam, Ma'am. Amom ka diti ayan ni Corazon? Diyak amo, Ma'am. Ikan ka iti dakkal agatan. Nulakit ta maisurong kanyak ti ayan na. Imadayo ni Corazon, Ma'am. Gaputa na amiris na abiddo ti relasyon da ka ni Albert. Kayat ko ang makita ni Corazon. Ibagam kanyak ti ayan na. Kat ikan ka iti dakkal agatan. Diyak amo, Ma'am. Pasensya kan. Ngamawan maisungbat ko kan ka, maipapan kan kwa na. Talaga ka di nga inayat ni Albert ni Corazon? Ni Albert ti pagdamagam iti dayta, Ma'am. Taisulaan ti makasungbat iti dayta. Awan ka di ti masaom kanyak. May papan kadakwada kin ni Albert. Talaga ka di nga agin inayat da? Awan amok iti dayta, Ma'am. Ni Albert ti pagdamagam. Saan asya? Kasta timbagak iti asawam, Albert. Iswaday jay, nakaungot kanyak. Agin didiak ka no. Gaputadyak kaya ti umawat iti dakkal agatad. Idinto, tamamirmira utak lang arudan. No apay nga minasimurot kapay laken kwa na. Kaya't kula amaamuan no anya ti kunana apagsaritaan mi. Tagayam, ikanak kano iti dakkal agatad. Basta ibagakan kwa na no sadino ti ayan ni Corazon. Katulungak kano amang sapul kan kwa na. Tanya ti plano na. Di na nimbaga. Nagdamdamag kanyak no ay ayatam ni Corazon. Kat imbagak, asikat ti pagdamagan na iti dayta. Gaputadyak ammo ti sungbat na. Isu aday jay, nakapungtot kanyak. No maminsan, saan ka na sumurot kan kwa na? Una, ngamin, sikat ti kanunungak, saan nga isu? Nasaya at tada ka manan Nana Mercedes. Napan nga minakitsenda ni Nana Milay. Isungawan agluto. Bantayam ni baby, tasyak ti agluto. Ado ti makandita at tinapay. Ngam, inapoy ti kayat ko. Ay, siya kung ti agluto, ma'am. Dahil mas tilutok. Sika? Saan ka di arong bang lang abantayam ni baby? Takailiw mo? Kailiw ko, ma'am. Ngam amok, anabannog ka, anangaw awir kan kwa na. Saan abalitan nakaturog? Iso asya kung ti agluto.
Di kagdanag, ma'am, na imas ti lutok. No kasta, mapankalatan di ta kusina. Kat makaamukan, noan niya tilutom asidaan, nana. Ne, adaw mauawag iti cellphone ko. Video call. Corazon? Hello, Albert. Agyaman akta sinong batang ti video call ko. Corazon, kumusta kan? Nasa yatak lata. Sika, kumusta kan? Ganti anak na, kumusta matan? Anya? Anak ta? Saan ka di nga imay mo sinukon? Kat inya dayong kanyak? Nakuna ni Sheila ang nagpakpakaasi ka kano. Iso nga inted dati ubing kan kay. Ha? Saan, Albert? Adaak dito'y balasiw taaw. Kasano ko mapasamak ti kasta? Anya? Albert, kayat mo ka di asawan nga awan ti anak tay ti sidong mo. Corazon. Ayan ti anak ko, Albert. Ti ko na danana lolit kan Sheila. Si ka mismo tinapan iti balay, anang sukon iti anak ta. Manon abulan tinapalabas. Saan, Albert? Adak dito'y balasiw tao. Albert, ti anak ta. Sa dino ti ayan na. Amang ano adada ka sa napasamak ken kuana. Mamati ak nga awan dakes ang napasamakin ko na. Ala, agkalma ka. Takasaritak danana lolit kan Sheila. Bidot na talaga ti pangandang ko. Rumba nga saan ko nga imbati ka ni Albert ti anak ko. Unamot nga min, amas naranyag ti masakbayan na, no dumakkel iti amana. Perla. Katsapay ko tawan dakas na napasamak iti anak mo. Nangipananda Sheila kan ti katulong iti anak ko. Anya ti naramid da kan kuana. Imposible mo't a pinagaramidan da iti dakas. Mananaga na ka talaga. Anya tinapasamak iti anak ko. Agkalma ka, Corazon. Mamati ak nga awan dakas na napasamak iti anak mo. Urayam ti awagan ka ni Albert. Barang nasarakan nan ti anak yo. Waiter! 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 Ito na pa iti anak. Darasam, natangal amin nga arak yun. Ang lamasakit iti anak. Senyor, ay dakas sa damag. Imawag kanyak ni Sir Albert. Anya dayta? Anya daka sa damag? Ni Ma'am Sheila. Ada iti ospital ta na disgrasya. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nadisgrasya ni Sheila? Wan, senyor. Sapay kumata makalasat ni Ma'am Sheila, senyor. Makalasat nga ta ni Sheila, itipan nakadisgrasya na. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy teserya tayo itaalawas anapauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.